Currently, we don't know what has caused the accident, and we don't want to speculate, but we are just very saddened that we are standing here today, having to speak about people that has left us. Uyaphandwa nobangela wengozi yebhasi esube imiphefumulo elishumi eNtshona Koloni. Generally, there's more extortions going on in the communities than meet the eye. This requires more intelligent operations on our side. Umphathi wamapolisa uxelele iParliament ngendlela eziphilisa ubomi bentshontsho kuba izinyanzelisa imali kubo ezidi yokhuseleko. Tshonile ke ndaba nela namhlanje litshonile nezalo ayityeba ngiteketeke yelali xa inje butani mawethu. Uyaphandwa nobangela wengozi yebhasi ehle Van Rens Pass ngaseNifortville eNtshona Koloni nalapho kusweleka abantu abalishumi khona. Abanye abantu abalishumi elinesibini abalimele kakhulu babalekiselwe esibhedlele. Le bhasi nesibini. Suka eMntla Koloni isiya eNtshona Koloni ukwehla kwale ngozi iqenqeleke yaya kuwa ezantsi emva kokuba umqhubi ephulukene nolawulo. We don't know what has caused the accident, and we don't want to speculate, but we are just very saddened that we are standing here today, having to speak about people that has left us, and we would want the people that are doing the investigation, yes, to give us the details so that we can actually see and so understand what has actually led, to this incident. Abasebenzi bokwakha kwaye abasemagunyeni basangqina inkcukacha ngabaswelekileyo. First of all, our heartfelt condolences on behalf of the Western Cape government goes out to the families of those deceased as well as the families of those who are seriously injured, and we've transported them to various hospitals, some in Vredendal, some in Tygerberg and some in Paarl, and we will monitor the situation. I'm also grateful that the bus company owners as well as the owners of the construction company was here last night, and they're also spending time with the families, so they don't hide, they come out and they will also support the families. Into eziphandwayo kukuba le bhasi ibikwimeko kusini na. Adijula abulawa kumqhoqozwana namapolisa amadoda amathandathu ebefuna ngamapolisa ngokuphathelene nezitshelo zokubulala nokunyanzelisa ukuhlawulwa imali kwisiganeko esenzeka kwingqi South Beach eThekwini phezolo. Amapolisa athi akwaphanda kunxulumana kwalamadoda neziganeko zokubulala esilazimisa umzimba eMarian Hill. Kokuqala yafumana umkhondo ojolise eNewlands East kumantla wesixeko saseThekwini, kodwa bafumana iinkcukacha zokuba abo barhanelwa bakwindlu eqeshiweyo kwingingqi yasePoint kufuphi neSouth Beach. Amapolisa athi ekugalelekeni kule ndlu abarhanelwa baye oko inyama nomphefumulo kwaba barhanelwa ziye zohlukana ekuhlulekeni ukunyamezela amanxeba okudutyulwa ngamapolisa. Amapolisa ayafumana imipu emithathu neza kuhlolwa ukuba ayiphathalenanga nezinye iziganeko zolwaphulo mthetho kusinina. Amapolisa kwabandakanya kwa ezizigilamkhuba zinye nokudutyulwa ithobala lalumbethe kumadoda amathathu kufuphi nevenkile esempumalanga ngakwintshona yaseThekwini ngolwesihlanu. We believe that there are rival gangs that are also fighting each other, because in the incident in Hammersdale, we led to believe that the people who were killed are also part of another group that extort money from businesses. So it could be fighting for the theft, drugs as well. Kananjalo ababarhanelwa bakwabandakanywa kurhwebo lweziyobisi ngokungekho semthethweni. Ukanti ke abakwantsasana bathi baphantsi phezulu nokulandelelela lowo usisizekabani sokufunelwa igumbi kwababarhanelwa yaye bamaxhapheshi nokufumanisa ukubandakanyeka kwaba banqevu kumaqela eziyelegu ezilwa ngeengingqi. Umphathi wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu uxelele iParliament ngendlela ezibaphilisa ubomi bentshontsho ngayo abahlali isigilamkhuba ezinyanzelisa imali kubo ezithi. Umnumzana Mchunu ebedakanca intshukumo ezithathwa ngamapolisa ukuqhubisana nemiguvela enyanzelisa imali kubahlali.
Umyinge ka-73% obundlobongela kweli kuquka obunyanzeliso lwemali kubahlali uthi buvame ikakhulu kumaphondo eNtshona Koloni, iMpuma Koloni, Gauteng neKwaZulu-Natal. In Gauteng, 3 criminals were arrested in Bronkhorstspruit 3 weeks ago and on activities related to extortions. Soweto is also a place that has received our attention in the incidents of extortion. In Mpumalanga, 3 arrests were made recently in cases of extortion and fighting over turf on the same purpose. In Free State, the target of extortionists include pensioners and people who receive RAF. Generally, there's more extortions going on in the communities than meet the eye. This requires more intelligent operations on our side. And we know we have to strengthen intelligence, we have to improve intelligence, we have to find information on our own in terms of profiling these criminals. Umphathiswa wamapolisa ukwathi baza kwaphinda-phinda amaphulo wabo ukusiphula nengcambu ulwaphulomthetho lokuthatha imali ngolunya kubahlali nakumashishini. Usapho lwetshantliziyo le-EFF libuka kumamfa elidutyule labulawa ngolwesihlanu esosha kuve ePitoli luthi umrhanelo wemoyikisa kwamgrogrisa ixeshana ngaphambi kokubulawa kwakhe. Umafa wawavula amatyala kodwa aphelele emoyeni. Umtyholwa uWisani Shitimba uvele phambi kwenkundla kamantyi yasePitoli ngaphantsi kwezityholo zokubulala nokuzama Amalungu e-EFF eGauteng atyelela usapho lwakwamafa isosha nguve ukudlulisa amazwi ovelwano nenkxaso ngexesha lelifu elimnyama. uLebogang Mafa udutyulwe ngemvula embumbulu ngaphambi konyana wakhe ngamadoda amane ekhayeni lakhe. It's been a very long time. When she was opening many cases at the Acacia police station, then they were taken to court many times with the very same person who was terrorizing her. Then many of the cases, they never went far, of which the family, we were still asking ourselves what's happening to some of those cases. Umbutho we-EFF uchazele indlezane yabantwana ababini njengetshantliziyo elincede uninzi lwabantu kwingingqi yalo. We're calling that the provincial office, at least at this point, deal with the matter, and it must not be handled at a local police station. That's one. We are calling for justice to be served in that the NPA must continue to deny bail for the culprit, considering that he's not a first-time offender. Kusenjalo, ugetyengwa kwelinye kwesi sixeko kothuse uninzi. uHope Dlamini wafunyanwa onzakalisiwe washiywa kufutshane nomlambo kwintshona ePitoli. Ulutsha obelusebenza naye kumbutho iYouth for Survival Shelter apho ebehlala khona luthi iyakhwanqisa into yokuba agetyengwe xa kuqunjelwa inyanga yokulwa nokuphathwa gadalalo kwabasetyhini. Kwalapha ezindabeni isengumceli mngeni omandla kwisebe lemfundo esiseko insida abadala ezikolo zodiyaka ezilalini kodwa kuqala masithuma umntwana evekli. Sinamkela kwakhona sikwabulisa nakobo basanda kungena usabukele indaba kwijelo ye-SABC 1 siza ngqo kwikomkhulu le-SABC eRhawutini. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona lezi ndaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Amalungu eParlamente anqunyanyiswe kumbutho omkhonto wesizwe atyholwa isakuba ngumongameli weli noyinkokheli yalo mbutho umnumzana Jacob Zuma ngokuba nguzwi lakhe. La malungu alwa kunqunyanyiswa kwawo kwinkundla ephakamileyo eNtshona Koloni. Igqwetha le-MK lithi la malungu alishumi ayingengawo amalungu e-MK Party ngethuba efungiswa njengamalungu eParlamente. Amagqwetha amele ishumi elinqunyanyisiweyo kumbutho i-MK athi ayifumene isithembiso sokuba lo mbutho usebenzisa ulawulo lwentando yesininzi. Bathi oku kwatshintsha ngesaquphe ngethuba inkokheli yeli qela uJacob Zuma iphelisa ubulungu babo kweli qela. Those are the words of a dictator who says that there may be problems
in governing this party democratically. And those problems are politically motivated violence, infiltration, and a highly competitive space. Oligqwetha elimele umbutho omkhonto wesizwe uthi amagama luhlu lwamagama athi aya eParlamente ngaphandle kokulandelwa kwemigaqo eyiyo ekomishoni yezonyulo. How they came to be members of parliament or sworn in, as they state in their founding affidavit, milady, is an anomaly because it means that they arrived there without the membership, the jurisdictional fact that allows them to be a member of parliament to begin with did not exist. It did not exist at that stage. They were on the list. They were on the list, milady. However, by that time, their membership of the political party had been terminated. Lamalungu ongeze ngelithi ashiya imisebenzi ebenayo beshiya amakhaya nemizi yabo besinge eParlamente ngakho oko bathi baya kulahlekelwa yindawo yokuhlala kuquka imivuzo yabo ukuba lenkundla yesitshintshi esisigqibo sokunqunyanyiswa kwabo. Umongameli wombutho ovuka ibambi ye-ANC Youth League uColin Malatjie ukhwelezehlela kunobhala jikelele weze-iziphuso limapayila ngoluvo lwakhe ngurhulumente wobumbano. UMalatjie ukuthethe oku ngelixa i-Youth League iqala ukubhiyozela ukufika iminyaka engama-80 lasekwayo elikhaba lolutsha likwavuselela iqonga la-online ihlomelang. Iphiko lolutsha le-ANC liphinde laphehlelela iqonga layo la online le-journal elibizwa ngokuba yiHlomeleng nelijolise ekuzeni neengxoxo ezingqengqwa neziqulethe imfundiso kwabasaze ngobuso elizweni. Kodwa umongameli weliphiko ukwasebenzise elithuba ukugxeka kabukhali unobhala jikelele wemanyano yamakomanisi iSouth African Communist Party. You can't say a GNU of sellouts when your national chair is there within the GNU of Government of National Unity. Now, it lacks a bit of constantly. uMalatjie ukwaleke ngelithi ukhongolose kumele anqobanise inhloko ne-EFF ngokumayela norhulumente obambiswano iGNU ukugxininisa ukuba ingcango zayo zivuliwe ukuze kusonjululwe ingxobakaxaka zoqoqosho nemo yenhlalo. We need to re-engage the EFF to say that the doors are not closed. Come and there is a government that must build and make sure to resolve all socio-economic problems led by President Cyril Ramaphosa. Ukanti ke okukwayinxalenye yokubhiyozela iminyaka engama-80 weliphiko lolutsha le-ANC kukuququzelelwa komgushuzo oza kujongisa imibombo kwiqumrhu elilawula ezorhwebo iJSE ngamafutshane ngomhla we-10 kweyeDwarha ukutsho ngo-Okthobha. Inkulu baphathiswa ephondo eGauteng umnumzana Phanyaza Lesufi uwonga amatshantlisi yezopolitiko amabini uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma noGqirha Naledi Pandor ngegalelo labo kwinkululeko yeli. Namhlanje indlu yowiso-mthetho yaseGauteng ibe nendibano ekhethekileyo ukuwonga la makhosikazi. Undunankulu wesifundazwe iGauteng uPhanyaza Lesufi uyichome uphaphele gwalagwala lezishoshovu ezazilwa nombuso wobandlululo. In the last 10 years that I've been in this particular house, never have we convened a special sitting to honor those that have made things possible for us. When things were tough, they stood on the tough side. Where things were difficult, they smoothened issues for us. When the path was hopeless, they created hope. Udokotela uNkosazana Dlamini Zuma uncomile uhulumeni wesifundazwe iGauteng ngokunikeza abesifazane iqhaza elimqoka esifundazweni. Women tend to be edited out of history. Or if they are in a book or in a history document, they are a footnote. So you are breaking that mode. Ethula inkulumo yakhe udokotela uNaledi Pandor uthi ke kunabathile abaseyikhundleni eziphezulu abangamavila uthi ke kumele bakhishwe ezikhundleni kufakwe abantu abakhuthele nabayimisele ngokwenza umsebenzi besebenzela abantu. One of the matters we must attend to is to ensure that we work really hard. I think there are a lot of lazy people who are in very powerful positions. Maybe Premier, what you need to do is every morning at around 7:45 you phone everybody and find out where they are.
babamba iqhaza elimqoka baze baya ngisho ekudingisweni badela okuningi belwela inkululeko yakulelizwe. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisesishayamthetho sesifundazwe iGauteng. Ubukho bezikolo zodaka ezilalini kumngeni kwisebe lemfundo. Abafundi besikolo samabanga aphakamileyo enkalweni kunye phansi kwemithi nasethafeni ngenxa yokushokoxeka kwamagumbi okufundela. Ukwenza babe ngamaxhobe emozulu embi kukwaphazamisa nokufumana imfundo esemgangathweni. Ngisimathe ihlazo inhloni ngokubona abantwana befundela phansi kwemithi logama abanye befumana izifundo zabo ohlokayo ifestile zihambela nje zodwa. Le yemenye imingeni abantwana abajongene nayo kusukela ngonyaka 2017. Besingalilanga ba nabantu abamnyama bangolihlaza siceba ngokungabantu abamhlophe abayazi imeko ngokulawula thina kodwa ngoku kusenje sisodwa silawulana kanje into esikhali bayijonga. Abantwana balapha bancinci ngokuzalwa, so indawo ezisinqwangileyo zinemilambo abakwazi ukuwelela ngaphesheya, iphinde eBhatini apho nathi sasikhule sifunda khona kukude i-distance ukuya pha. So abantwana ke ngoku abakwazi ukuya pha. Sicela ke ngourhulumente asekhele esisikolo. Abazali abakhathazekileyo bathi urhulumente kufuneka angenelele. Into esichaphazelayo isibethayo kakhulu apha esikolweni njengoba zididikile amagumbi la wesikolo. Xa kunetha abantwana nje bebehlala phansi komthi kuyanyanzeleka into ba mababuyiselwe emakhaya bangakwazi ukufunda ngolusuku lolo. Kuyanetha abanye sinengxaki sinabantwana abane-asthma abafunda apha bayabetheka yokufuneka uba mabasiwe kugqirha ngoba bachaphazeleka kakhulu yingqele le bafunda kwimeko embi kuyo. Abantwana ngosibakhuphile kusesikolo ngoba siwile bafundela phandle kuyabanda. Dala ke sizamqonqosa kurhulumente wakasakhela isikolo. Urhulumente uyayimisa umisa amanani. Esi sikolo sakha ngenjongo zamanani, sakhe ngenjongo zabantwana babakwazi ukufunda bafikelele kwizikolo sebebadala. Unobongile Mkhwe wayesele eyintombi ngelo xesha ngo-1976 ngelixa besenza izityena zodaka belungisela kwakha esi sikolo. Kodwa ngoku iminyaka 45 besajonge enkalweni ukufezekiswa kwethemba. Bendisengumtshakazi ngoku ndinabantwana abendile nomolokazana amandla aphelile apha kwela cala sitena sityabeka ngoku amandla siphelela sikwazi ukutyabeka. Isebe lezemfundo eMpuma-Koloni lithi linomgaqo-nkqubo ocacileyo oqinisekisa ukuba zonke izikolo zodaka nkqu nezindlu zangasese zodaka ziyapheliswa kweli phondo. Sikwazile ukulwa nalomcelimngeni siliphondo wokuba nezikolo ezizizikolo ezingafanelekanga ngokwemeko yokufunda kwabantwana. Umcelimngeni besenawo ibizizikolo eziyi-1500 umzekelo xa uthatha ngelicandelo lezindle ukwenzela abantwana bakwazi ukufumana ukuba ne-infrastructure efanelekileyo. Izikolo zodaka kunye nezindlu zangasese ezakhiwe ngodaka ngumngeni omkhulu kwiphondo leMpuma-Koloni, nto leyo yenza ukufunda nokufundisa kube ezilalini. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNgqeleni. Inani elinyukayo lengozi zendlela ezibandakanya abafundi livusa umnyele malunga nemigqaliselo yezithuthi ezihambisa abafundi. Inkqubo i-cutting edge ngokuhlwa njengentsimbi yesithoba iza kube inika ingqwalasela kule nyewe kodwa xa urhabu lapha ungafinci. Nemali thenye imoto angene e-operation nethu asebenze whether une-license whether akanayo bese ayenza ama-accident. Masekune-accident then ithiwa iskola transport. Nabantwana nabo they create that problem because you'll find that they are playing inside our cars. Uyathi nje ukuphakamisa kwamamehlo yabe seyikhwele yabe seyitshayisile yaqabela phezu kwekhumbi. Why was I given the child? What am I supposed to do from here? Umbango mntu uyawucima umlilo inhlakohlaza ingenile nakukholo salibisi esiza nemozulu ezangomtsoke ezingesizulu makube xhusibele.
wahlangana amafulifu micamako basemva ndivumeleni ndinonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukeli into yobana lithe qabaqaba ngamafu phaa kwiindawo eziphako ntshona koloni nengqele ke engathi yafuna ukucothozela ngakhona lithi rhwelele ke ngamafu phaa koBloemfontein koPitoli koMahikeng naphaa koAppenton kanti ke ngomso mbukeli kuyaphawuleka into yokubana singalindela ingqele ezawuthi ichaphazele phaa kommangalisweni koKapa lodumo qhubeke ke laa ngqele mbukeli ichwechwela nganeno isiya phaa koGqeberha ngaye u-30% kanti ke lithi qabaqaba lithi rhwelele phaa kaloku koMagubevu phaa koKhothane eNqamakhwe liqhubeke ke mbukeli ngezibhaxu zenkuku ezingathi sizilindele kwiindawo ezikumantla koThekwini koPitoli koPolokwane into ethi ke uba uyaqhuba ngomso qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo uSouth African Weather Services kube isilumkiso ngomso ukuba singalindela umlilo wamadlelo phaa kwiintaba eziphaa koMahikeng koAppenton koBloemfontein into ethi ke mbukeli uba uyabona uqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka sijonge ke amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa njengokaloku mbukeli phaa kwiindawo eziphaa koNqamakhwe noko mbukeli lithande ukuphola ngaye u-16 degrees xa sawungena kaloku mbukeli nzulu singene koNdakane kwaBhongithole kwaChamanzi kwaNdandathu kwaMpukane kwaTyamtyam noko mbukeli lithe laphola ngaye u-12 degrees liphole nakhona ke phaa koThekwini babemni ngamanqaku ngeRichards Bay ngaye u-18 degrees ngomso libaphawuleka mbukeli into yokubana ndawo ezininzi ziyaqhuma phaa koDurban ngo-30 degrees kanti phaa koMthatha kuyabonakala mbukeli into yobana ligqatsa uBhobhoyi ngo-34 degrees ncancathele eBlywood kwaThiye Maxelekweni phaa koNqamakhwe mbukeli phaa koGubevu nakhona mbukeli liyatshisa ngaye u-30 degrees ndisatsho ndithi maziqhume inqawe Maxekweni Xhosi.